No jõu, sulelised karalised. Siin on praegu veits pime. Miks? Sellepärast, et kell on palju. Kell on 22.30 ja ma räägin teile kõigest täpselt. Praegu kõik juhtus kuidagi nii kiiresti. Vlog comeback tuleb täie hooga peale. Ma ostsin cirka tund aega tagasi põhimõtteliselt piletid, et minna Hispaaniasse üllatada Jackit ja ta perekonna, kes on seal ja arvad, et kõik, et ma ei tule, sest ma olen viimased 6 päeva siin gripiga madistanud ja... Ühesõnaga, see on kõik pikk jutt, me jõuame sadamast, siis me räägime sellest kiiremini, mul peaks jõudma praegu takso siia, aga point on see, et see on ühesõnaga crazy vlog, mis hakkab õhtu hilja ja peaks homme keskpäeva lõpuks üllatusena lõpetama siis Hispaanias üllatusega Jackile ja ta perele. Meil on vaja teha käbe, sellepärast, et niigi 31 euro eest sain ma praegu Helsingisse käppelt laeva piletid ja see läheb 15 mintsa pärast, et meil on käbe vaja T-terminali jõuda. Nii, seda palun siis sadama T-terminali. Mul lennuk läheb alles hommikul mingi kell 7, nii et ma ei tea, kuidas ma sinna vantesse jõun, aga seal on vaja veel esimene lennu ja ma uni ka teha. Ja tegelikult see on üldse mul nii lahtine veel see kõik. Mul ei ole bussipiletid, mul ei ole mitte midagi, siis tagasi tulles on mul ka veel vaja üks mingi 11 tunnin uni lennujamast ja siis kuidagi Frankfurtis. Ja siis ma ei tea, kuidas ma veel koju saan, nii et ma ei tea, kuidas ma Marbellasse saan, et mul ei ole neid bussipiletid ka. Nii et peaks nagu päris tore selline reisivlog, mis eiklust olema, nii et stay tuned ja ma panen tõenäoliselt mingi 2 päeva siia ühte kokku sellest ühte vlogi, sest siin öösel suurt sisu ei tule, aga stay tuned, ma arvan, et tuleb päris huvitav seiklus. Kurat, küll võiku kukkus maha mine. Näe, väkki. Budget mode, siin ei ole midagi raisata. Nii, vlog update siis Helsingis. Kell on mingi 2:30 öösel. Padu vihma sajab, ehk siis mu matkamisest suurt midagi välja ei tulnud. Akku on suht tühi, mingi 10 volli on siin on Taxified, jäle Uberit ka jäle, taksot ma ei saa. Telefon nagu ikka mul välismaal toimida ei taha, nii et ma põhimõtteliselt istun siin praegu mingi ratta poe kõrval ja mõtlesin, et teen vlog update ja siis hakkan süvenema, et ma ei tea, kuidas ma siit vantas jõuan, padukat saab, kodutu olen põhimõtteliselt. Täiesti kodutu ja läbi ligunud ka, sest mingi 20 minta lirtsusin praegu oma läbivaistute nende tossudega. Nii et tuleb huvitav taas kord jääge ootele. Midagi põnemat juhtub veel, siis teen jälle update'i praegu, mõtlen, et ootan kuni vihmi järgijaks, et saaks natukene jälle vanta poole matkata, sest iga astutud samm on juba väiksem taksoarve. Vaatasin, et mingi estimate on mingi 85 ja noh, kui jätta välja see, et ma ei tea, kuidas sa taksot üldse praegu saadagi, siis päris krõbe on ka. Aga hoping for the best, tuleb jääda positiivseks. Päris huvitav on see kodutu elu meil siin. Kiire update. Jõudsin siis Fanta lennujaama, nagu ikka. Vaatasin, mingid kutid panid kuskil sisehoobis türkis kebaabi kinni ja siis küsisin neilt, et kas ma mingi takso saan ja tuli välja, et üks neist oli taksojuht, nii et mul kaamera oli kotkis, padukad sadas ja 40 kulli eest visati mind praegu siis siia Fanta lennujaama ära. Security check on veel kinni, nii et algurusel on kõik pingid ja ratastoolid ja kõik on hõivatud, inimesed magavad, teevad aega parajaks, kuni security checki saab, nii et ma leidsin siit
teisele korrusele, kuhu keegi julgen tulla, ma võtsin siit mingi lifti šahti või üks väikse nurgakese, nii et ma tõmban siin ka siis paariks tunniks silma kinni ja viskan need mädjad riided sellest ära kuidagi ja siis juba kell 6:10 juba, noh, võibolla teaks, et security checkis valjab, kell 6:10 läheb lendiga tähes, aga paari tunni pärast peaks siis võibolla lõpuks securityst läbi saama ja vaikselt sinna vaikselt mõtted juba soojema poole saama, et kiire vahepeatus Frankfurtis seal enam nii kaua ei lähe ja kuidas ma ootan juba seda sooja. Väike update vahepeal. Ma isegi ei tea, kust alustada ausalt öeldes. Ma olen praegu Frankfurti lennujaamas. Mingi 27-8 tundi ja magamata tiksub. Mis ma siis suutsin teha on lennust lennukis. No ilmselgelt nii väsind vaata, nagu ärkas üles selle peale, et naaber või see stewardess siis raputas, et kuule, et aeg lennuk tühjaks teha ja jalutasin minema sealt. Siis võtsin ma kotti ülevalt, aga unustasin esimesse sinna istme sahtlisse või sinna taskusse oma kuradi raha kottina. Ja ainus dokument, millega ma reisida on ID-kaart ja kogu mu raha. Ainus mu raha on seal, nii et kõik on nagu tuksis praegu. Ma olen praegu siin mingi igistan 2 tundi seda mööda lennujaama tagasi ja taga jäänud, et kas saab üldse tagasi või ei saa tagasi ja kas saab raha ka tagasi või ilma või kus üldse on. Ma ei saa aru lihtsalt nii palju liikuvaid osinud siin, et nagu ma ei tea, nüüd istumegi siin lihtsalt siis... Istun värisin siin igistan ja loodan, et ootan mingit telefoni kõne, et kas siis mingi cleaning stuff nii-öelda leiab selle ja tagastab selle või ja kas ja kuidas ma ja millal ma selle siis kätte saan, et oma connecting flighti peale jõuda. Ühesõnaga, long story short, probleem jagub, aga mis Elvise reisiseiklused nad oleks, kui probleem ei oleks, eks ole. Jama on see, et kui ma nagu seda ei saa, siis ma juut ette, kuidas ma nagu edasi saan liigelda ja reisida ja mingid bussipileteid osta, mida iganes kõht on ka tühi juba. Ja mingid tüdrukid, siis ma passi ka sinna ja tal on 10 mintsa pärast lend Kanadasse tema kindlasti juba, sest me ei ole veel kõne saanud üldse nagu cleaning tiimiltki, et kas ja mis sinna lennukisse jäeti ja need asjad võtavad siin tundajaga. Anyways, update on varsti tulemas ja kella 2 aeg siis peaks siit minema buss Malagasse ja Malagast, lennuk Malagasse ja Malagast siis vaja bussiga veel Marbellasse ka jõuda. Nii et öelge veel, et ma ei tea, meed ei tee armastuse nimel imetrikke, Jacki. Anja, vaata mida kõike, mis millise kadalipu mees peab jälle läbi tegema, et su juurde tulla. Uskumatu. Your name would be? Elvis. Glad you remembered your name. Did you want to check that everything's in there? Apart from your ID? Love the letter. They didn't take my girlfriend's photos, you don't have to. Just like my friend in Australia, from Estonia. Always had half naked photos of his girlfriend. Really? Well, there's a lot of Estonians in Australia, so... Yeah? Yeah, you can check their wallets, I bet it's all there. Thank you, sir. You're welcome. Couldn't appreciate that enough, you know. That's really, right. Really saved my ass. Not necessarily, but if you want, I'll put it in the coffee jar. I definitely want to, you know, because yep. I know I should tip everybody. But it's just something I know. I really appreciate people, you know, going all the way. Well, I'm glad we're able to get it all back for you. You really were. Thank you, sir. Huge amount of stress relieved. And a big thank you from everybody. Kuidas joppas? Mine vekki. 2 rahakotti tuli tagasi. Üks oli tühi ja teises oli plekk veel sees, ehk siis minu oma 280 euroga sain praegu tagasi, nii et joppas, seiklused jätkuvad, oleme ikkagi back on track. Ma ei tea, kuidas ma oleks ühtegi bussipiletitega mitte midagi saanud terve üle need reisi, sest kõik mu pangakaardid ja kõik, mis mul üldse oli seal samas rahakotis. Aga sain praegu tagasi, viskasin 20 kulli tippi ka hard servicest poistele õllering vähemalt minu kulul ja nüüd on meil vaja leida siis õige terminal ja õige hall üles, et siis võimõtteliselt juba järgmiseks lennuks vaikselt valmistu ja mitte sellest nüüd omakorda maha jääda. Rahakott on mu külge tak teibitud nüüd põhimõtteliselt ja sealt see enam ei lahku, nii et hoping for the best. Seiklused jätkuvad!
No nii, long time no see, my friends. Väljas on veel valge, jõudsin just Malaga lennujaama, siis tunduvalt hiljem, kui oleks tahtnud tegelikult. Alguses pidi jõudma kell 6 juba lennuks siia, et ma lootsin 6.15 bussi peale saada. Enne olin seal online, mõtlesin online, kas ostan ära või osta ära. Ja ma mõtlesin, et mul on jälle nii üle kivide kändades trippimine siin läinud, et raud polt ja piljaks ja midagi juhtub. Nii et jõudis siia 16.30, 18.35 alles jõudis kohale. Nii et järgmine buss läheb 19.45 tund aega sõitu siis Marbellasse. Pileti õnneks sain muretult siit ühest counterist kätte. Nüüd on vaja ainult kohale jõuda. Loodan, et liiga hilja peale samas ka ei jää. Et seal pimedas päris matkama peaks. Ma ei tea veel, kuidas ma seal liiklema hakkan. Ja kuidas ma pean nad üles leidma nii-öelda Jacki ja ta pere, siis ma tean, et neil on mingi apartment kuskil. Ma sain Saskia käest vist mingi enam-vähem umbeäras aadressi ka. Ma ütlesin, et ma tahaks Jackile kulleriga lillet saata. Nii et eks näis hoping for the best, aga praegu ma ei tundaga parajaks teha. Nii et ma lasen siin on enam-vähem soe. Kuigi mitte nii saa, kui ma oleks arvanud. Ma arvan, et soliidne 17-18. Ma lasen siin ilusate lilletega pargi pingi peal silma looja korraks, sest ma endiselt olen mõne üksiku tunnikaupa siin magada saanud ja tahaks enam vähem puhanud kalla, et homme midagi teha jaksaks vähegi, nii et lights out! Viimane peatus siis Stick With Me, kule, kes need kõik siia maani tiksund on mu lambiseid reisisekkuses, siis vaadan siis Stick With Me, siis varsti jõuame Marbellasse, saame selle üllatusega ühele poole ja siis homsest alates ma luban, et on reisivlogidel võibolla vähe rohkem kvaliteeti või mingit silmailu ka. Can I go to the video? Yeah, sorry. Come on, let's talk about it. It's the first time my bro go to Morocco, I'm from Morocco, come from Germany. Okay, very good. Where you come from? Come from Estonia, from okay. The Baltics. Yeah. We are the first time Morocco. What's your name? Elvis. Elvis, follow all Elvis on YouTube and I don't know. Follow him. Well, you have a good one too. No complaint in Spanish, madam. Üllatuseks ka Marbella bussi ja ma mingi 15 kilti eemal sellest, kuhu ma tegelikult lõpuks jõudma pean, nii et läheb veel natukene aega. Tahaks enne pimedat kohale jõuda. No nii, takso sain ju jätte mingi 20 euro ja 15 mintsa, siis peaks olema all good. Alanda klubi ees ma kuskil siin Marbellas nüüd siis olen. Ma ütlesin Saskele, et kell 9 peaks jõudma Lille Kuller. Et ma ei tea, kas sellel ajal veel on kodus vei, aga loodetavasti mul nüüd kuidagi õnnestub neid siis üllatada. Ma ei tea, kuidas iganes see välja tuleb, see peaks siis kõik üllatama. Võibolla ma kutsuma Saske välja, sest ma ei tea, kuidas mida see sisse saan. Võibolla siin on mingid privaatvillad, ma ei tea asjast absoluutselt mitte midagi siin. Eks näis, päris põnev on. Teil kindlasti nii, aga mitte, aga mul on küll väike huberin sees. Receptionist tuleb välja, et koht on õige, nii et nüüd on vaja õige maja üles leida. Nii, aga high security on kõik, sain kaardid kätte praegu. Kaardi pealt anti mulle siis, et mingi 100 metra kuskile ringteenist vasakule, siis on mingi sisekoh, siis seal on mingi maja, et oodaku ma 15 mintsa seal, kuigi nad kõik autoriseerivad, aga ei, siis nad võtavad ühendust ja rikkuvad kogu mu surprise ära, nii et ma olin mingi, ei, mul ei ole authorization, et vaja, et ma lähen ise sinna. Nad on mingi no, et me ei tea, kes sa oled, eks ole, ühesõnaga peale väikest vaidlust seal, siis lõpuks anti mulle nüüd kaarti, öeldi mine mölle ülle, et kogu kuradi campus on mingi blokaadi ajal sisse, ma midagi siit ei saa. Kirjutasin Saskile, ma ei tea, te ei ole ka praegu vastanud. Ma ei kujuta ette, kus ma sisse saan kõik aiad lukus. Ma hakka üle ka ronima pärast lõpeta kuskil mendi jaaskonnas hoopis. Vaatame, loodame, ootan veel natuke, äkki Saske vastab, saan kuidagi sisse. Ma ei saa mitte midagi, mitte keegi tea, kus lahti. Ma ei kujuta ette, et tundub, et ma pean rebel ronni tegema siit üle aia ronima, sest see on nii-öelda nende villale eelne villa
mille siis Jaovist peaks teoorias saama sinna, nii et ma ei võita ette, ma loodan, et ma ei tea, mind kuidagi minema vedle veetasid kuskile. Ronnis nüüd aia, pulss taab niimoodi, mul mingi kordi 300 peal. Okei, tundub, et on õige värk, aga kell on ka vaja lasta, ma tahan, et see oleks täiesti nii pah üllatus. Nii et ma ootan, kuni keegi siit uksest välja tuleb ja siis on üllatus. Muidu kui ma kellegi välja kutsun, siis see ei ole enam päris see. No nii, ma kirjutasin Jacki väiksel õele, et kuller peaks olema väljas. Kas ta saab minna vaadata, ta ei ole seda praegu näinud, kui ta välja tuleb, siis ma loodan, et ta tuleb üksi, aga ma üritan igaks juhuks kaamerat kogu aeg valmis hoida. Et kui tema siis tuleb, siis põmm, tema saab selle esimese šoki ära ja siis mul võibolla õnnestub kuidagi tuppa minna, aga eks näis? No ei ole midagi, siin läheb juba pimedaks ära ja ei saa ma neid kuidagi kätte. Ma ei tea, kas nad ongi kodus, võibolla nad on kuskil õhtusöögil. Igatahes tundub, et ma pean oma vigase hispaania keele aktsendi ja mingi lille kullerit mängima, et siin lasen kella ja üritan siis mingit aktsenti teha. Ala Flavor Courier for Jacqueline ja siis nad tulevad äkki välja ja siis on üllatus. Proovime seda äkki. Sketchy. Tere! No tere! Jau! Ma tulin see juurde! Oi, kui äge! Tšau! Tšau! Oota, kas sa oled ju hoidike? Aga ma olen terve, juba mingi teli päeva. Issa, juba! Tšau! No tšau! Pärast kallistad seda ka, oi kui äge! Tšau! Ma olin mingi pool tundi väljas praegu, mõtlesin, et tuled lillekullele vastu, aga ei tulnud, noh. Ma ei näinud. Kondi selline maja murtsin sisse siin, tead, sellesse käppusesse võtse. See helistanud siis. Ma ei saanud helistada, oleks ära rikkunud lisa. Ei, no midagi muud oleks küll ära ajanud. Ma helistangi praegu vastu, mõtlesin, ma teen oma vigast Hispaania eksenti, aga keegi küsi midagi, lasti lihtsalt sisse. Aga keegi ei ühendanud. Oota, ma ei saa praegu. Kuidas sa nii siia jõudsid? Ma näen, jõudsid. Tere aina. Tšau. Ma teie teadsite või? Ei teadnud keegi. Kuidas sa siia jõudsid? Ma näen, ma jõudsin. Kuule, aga meil on sõidud. Ma ka ei tea, ma sain ka ei. Tulin suure ringi kõigalt poolt. Kuhu sa siis, kuidas sa siis tulid siia? Ei sõltas seda tantsu. Kui kuulen, et trepist keegi tuleb üles, ma olen, et okei, nüüd lille tuled, et tast jääki tuled. Siis ma näen nagu liha kujus.